Hallo, jie aula. Ekj wensch junt een scheenen Dach, soo aus ekj uk hab. Un jo, daut latste Thema, waut ekj haud, daut wia von een Heiljen Jeist un dusende beese Jeista. Un vondoag jankat mie to räden von dän eenen Heiljen Jeist, wäajen Gott sien Wuat sajcht, doa es een Jeist, een Heilja Jeist. Soo, mie jankat een bät Varschen to jäwen fa daut. Un ieeschtens well ekj aunfangen en 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 29 sajcht daut, es dit: Soo kaun kjeena sikj ver Gott waut enbilden, derch daut waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Soo, daut haft Gott jedonen, daut es aula about Gott, daut es nich wäajen ons. Un dan Varsch 31, daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj pochen well, saul sikj met sienen Harn pochen, dee saul sikj nich met siene ieejne Woakjen pochen, waut hee jedonen haft en aul sien Staut, sonda saul sikj met dän Harn pochen, wäa, jo, derch daut waut Gott jedonen haft, sent wie en Christus Jesus. En 1. Korinta Kapitel 12, Varsch 12 un 13 sajcht daut, es dit: Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, wan dee uk väl Jlieda haft, un aul de Jlieda, soo väl aus daut uk sent, een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Wie sent aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda Frie, wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Soo, dee sajcht, wie sent aula derch eenen Jeist, like, Gott haft bloos eenen Jeist, dee deit dän Jeist nich toomäten, dee deit nich ons ieescht een bät von dän Heiljen Jeist jäwen, wan wie dan dolla en de Bibel kjikjen, dan jeft hee ons mea von dän Heiljen Jeist, daut es nich soo, daut hee haft ons aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen. Soo, daut es kjeen Unjascheet, dan sajcht hee, auf Sklowen ooda Frie, wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Un daut dän Jeist to drinkjen jekjräajen ha wie, wan wie daut Wuat hieren, soo aus daut mie aunjeit ieeschtens en Johanes Kapitel 17, daut es Jesus sien Jebäd. Varsch 20 sajcht, daut es dit: Ekj froag nich bloos fa dise, like, fa dee waut doa soo dan rom Jesus wieren, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat aun mie jleewen woaren, like, dee derch äa Wuat, like, wie aun Gott sien Wuat wiedajäwen, derch äa Wuat aun am jleewen woaren. Un dan, wan wie en Reema Kapitel 10, Varsch 17 kjikjen, sajcht daut, es dit: Soo kjemt de Gloowen derch de Prädicht, like, von Gott sien Wuat hieren, un de Prädicht von Christus sien Wuat. Soo daut kjemt bie aula dree, dee Varsch, waut ekj ieescht läsen deed, derch daut waut Gott jedonen haft, sent wie en Christus Jesus. Un Gott sien Wuat deit sikj nich jäajenäwa räden. Un ekj sie soo dankboa, daut aul dee, dee von nieem jebuaren sent, dee haben aula dänselwjen Jeist, dee kjennen de Woarheit vestonen. Dee weeten, daut daut derch Gott es, daut dee jerat sent. Daut es nich derch daut, daut dee sent em Kjriez jegonen. Ekj kaun nich vestonen, waut de Menschen vondoag dän Dach bie daut Kjriez wellen, wan see sajen, see wellen Menschen em Kjriez brinjen, wäajen, wan wie en Galata Kapitel 2 kjikjen, dan waut Paulus doa sajen deit, un ekj frei mie, daut to läsen, fa mie un fa aul dee, waut daut uk jleewen doonen. Ekj sie met Christus metjekjriezicht, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Soo, ekj sie met am metjekjriezicht. Daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Soo, ekj sie soo dankboa, daut wie kjennen daut heilje Poat von Gott en ons haben. Un daut et Jesus es, un daut et sien Jeist es, un daut hee haft ons aula, dee waut wie jleewen, daut wie eewjet Läwen haben, un daut hee ons daut werkjlich jejäft haft, un daut daut nich soo es, waut hee ons wajchnämen deit, waut emma doa es, wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. En Johanes Kapitel 17, Varsch 21: See sellen aula eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Soo, dee sellen aula eent sennen, daut de Welt daut seenen kaun, daut Gott Jesus jeschekjt haft. Dan sajcht Varsch 22: De Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft, daut see eent sennen muchten, soo aus wie eent sent. Soo, hee haft ons eene Harlichkjeit jejäft. Dän Jeist, waut wie en ons haben, daut es eene Harlichkjeit, waut wie haben. Oba wan wie kjikjen dan nu en de latste Tiet, de Bibel sajcht, daut en de latste Tiet, doa woaren jreslich schwoare Tieden sennen, en 2. Timotäus Kapitel 3, von 1 bat 5. Oba wan wie hia en Lukas Kapitel 18, Varsch 8 kjikjen, dan sajcht et: Ekj saj junt, daut hee an sea boolt to äa Rajcht vehalpen woat. Un doch, wan de Menschensän komen woat, woat hee opp de Ieed uk Gloowen finjen? Like, doa sent soo sea väle, waut doonen soo jleewen, see motten äare ieejne Woakjen haben, aundasch kjennen see de Seelichkjeit velieren. Un dee buen dan soo sea opp daut, waut see seenen kjennen, un wie gonen opp daut, waut wie nich seenen kjennen. Wie jleewen aun Gott sien Wuat un freien ons fa daut. Un wada trigj hia no daut Thema von, daut wie han aula eent un dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Ekj frei mie doa sea too, daut wie aula eent un dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen han, daut wie daut weeten, daut wie eent sent. Sent nich väl, oba wie sent eent en Christus. Un ekj frei mie doa sea too. En Galata Kapitel 3, Varsch 26, Varsch 23 derch 29 woa ekj läsen, sajcht daut, es dit: Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, waut ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Daut Jesaz wia doa ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadicht woaren. Nu oba daut de Gloowen jekomen es, like, ekj ha dän Gloowen, daut ekj daut weet, daut Gott mien eensja Wajch es, daut daut nich waut aundret es. Nu oba daut de Gloowen jekomen es, doo wie nich mea unja een Oppsechta, dee ons belieren mott. Soo, ekj sie soo dankboa, dee Oppsechta, waut ons lieren deit, daut es Jesus Christus. Wan wie en Reema Kapitel 10, Varsch 4 kjikjen, dan sajcht et, es dit: Christus haft met daut Jerajchtichkjeitsjesaz een Enj jemoakt, wäa aun am jleeft, dee es jerajcht. Soo, daut es dan de Punkt doa. Galata 3, 26. Nu sent jie derch dän Gloowen aun Christus aula Gott siene Kjinja, soo daut es derch dän Gloowen. Un de Gloowen, dee kjemt von Gott sien Wuat hieren un von daut jleewen, un daut kjemt wada aula trigj no Gott sien Wuat, Reema 10, Varsch 17. Galata 3, 27: Wiels wäa emma en Christus nenjedeept es, haft Christus aunjetrocken. Krakjt daut, waut ekj läsen deed, daut wie han aula dän eenen selwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Varsch 28: Doa es nu kjeen Unjascheet mea tweschen Juden un Griechen, tweschen Sklowen ooda Frie, Maun ooda Fru, wie sent aula eent en Christus Jesus. Soo, doa es nich de Maun ver de Fru waut un de Fru nich waut ver dän Maun, wan wie em Gloowen sent, wie sent aula eent en Christus. Varsch 29: Un wan wie Christus aunjehieren, dan sent wie Abraham siene Nokomen un Oawen, soo aus Gott vesproaken haft. Man, daut es soo scheen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Daut wie daut weeten kjennen, daut wie uk even noch Oawen sent, wan wie en Reema Kapitel 8 kjikjen doonen, daut es aules derch dän Gloowen, waut hee ons jejäft haft. Reema Kapitel 8, Varsch 17: Sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Soo, wie sent Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. En Reema 8, Varsch 9 sajcht daut, es dit: Oba jie sent nich em Fleesch, jie sent em Jeist, like wan wie vom Jeist jebuaren sent, jie sent em Jeist, wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont. Daut es een interessauntet Enj. Doa sent soo väle, waut sikj wudden sajen, see wieren Christen, dee sajen hia, wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont. Un wiels daut, na? Noch eemol. Wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont, wan oba irjentwäa nich Christus sien Jeist haft, dee es dan nich eena von de Sienje. Soo, wan irjentwäa nich Jesus sien Jeist haft, Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft, en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13. Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft, wäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Soo, es bloos soon scheena Säajen, soone scheene Vespräakjunk, waut Gott ons jejäft haft. Woa waut soo wiet hia. Un frei mie emma fa Reema Kapitel 8, Varsch 1. Sajcht et dit: Dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Waut soo wiet hia, mucht Gott sien Wuat säajnen. Ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda. Un Jesus es met ons, wan hee ons haft sienen Jeist jejäft, hee woat ons nich veloten un wie woaren am nich veloten. Daut ekj läsen deed, wensch junt eene jesäajende Tiet wieda.